Oke, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Hai Mom and Dad, hari ini saya Dr. Norman Taniaji yang akan menjadi moderator untuk acara IG Live dari aplikasi Primaku. Jadi seperti yang Mom and Dad tahu, bahwa bulan ini adalah bulan anniversary yang kelima dari Primaku. Jadi pantengin terus aplikasi Primaku dan sosial medianya untuk menemukan banyak kegiatan-kegiatan, aktivitas, materi edukasi, dan kompetisi. Ya, untuk yang belum download aplikasi Primaku, bisa segera download di Google Play dan Apple Store untuk dapat ikut join dengan acara semua kegembiraan yang ada di aplikasi Primaku. Aplikasi Primaku ini juga merupakan mitra resmi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia dan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Sudah digunakan juga oleh kurang lebih hampir 1 juta mom and dad di seluruh Indonesia. Ya. Untuk keseruan IG Live hari ini bisa di-share juga masing-masing di Instastory Mom and Dad dengan men-tag aplikasi Primaku di @official.primaku. Untuk judul hari ini adalah batuk yang tidak kunjung sembuh, mungkinkah gejala awal dari asma? Ini saya tahu sekali banyak menjadi masalah dari Mom and Dad, pertanyaan dari Mom and Dad semua. Ya, narasumbernya hari ini kami mengundang Prof. Dr. Bambang Supriyatno, SPA Konsultan. Beliau ini adalah guru dari banyak SPA di Indonesia yang menjawab pertanyaan-pertanyaan sulit dari para SPA untuk masalah paru terutama. Beliau adalah profesor di bidang ilmu kesehatan anak dan merupakan konsultan senior di respirologi anak. Pernah menjabat sebagai Ketua Konsil Kedokteran Indonesia di tahun 2014 sampai 2020. Kemudian masih tergabung juga dalam divisi respirologi, Departemen Ilmu Kesehatan Anak, FKUI RSCM. Saat ini beliau juga merupakan anggota dari UKK Respirologi Anak, Ikatan Dokter Anak Indonesia, dan anggota Board of Asian Pediatric Pulmonology Society. Untuk selanjutnya saya persilahkan Prof. Selamat siang, Prof. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Mas Norman. Selamat siang. Iya, Prof. Hari ini saya akan memoderatori IG Live dengan Prof. mengenai batuk yang tidak kunjung sembuh, mungkinkah gejala awal dari asma? Untuk sebagai pemula, Dok, mungkin saya bisa minta tolong Prof. untuk menjelaskan kira-kira penyebab batuk pada anak itu apa aja saja, Prof. Dan apakah ini merupakan gejala awal dari penyakit pernapasan lainnya, Prof. Ya, baik. Tadi istilahnya mom and dad gitu ya. Iya, Prof. Ada yang aibun, ada yang bonyok, bokap dan nyokap. Ya udahlah, sekarang kita ikut mom and dad. Mom and dad. Jadi, mom and dad. Jadi begini, batuk itu apa sih? Batuk itu adalah suatu anugerah ilahi. Wah, jadi suatu anugerah yang harus disyukuri. Nggak boleh dia dibenci. Ya, harus disyukuri. Bayangkan kalau kita selama hidup nggak pernah batuk. Dan belum ada satu orang pun yang tidak pernah batuk. Kecuali onta atau tiang listrik. Gitu. Jadi batuk adalah merupakan gejala atau sign, ya, atau symptoms dari seseorang yang biasanya ada sesuatu di dalam saluran napasnya. Apa itu biasanya? Jadi batuk itu bisa merupakan suatu refleks atau memang kita sengaja karena berusaha mengeluarkan sesuatu di dalam saluran nafas. Sesuatu itu apa? Nah, tentu beda sesuatunya Syahrini ya gitu. Sesuatu gitu lain. Sesuatu yang ada adalah bisa berupa benda asing atau dia bisa berupa lendir yang ada di dalam tubuh kita. Maka dia berusaha dikeluarkan. Jadi, batuk adalah sesuatu karunia ilahi
untuk apa? Proteksi atau pertahanan dari saluran nafas kita agar benda asing itu keluar. Penyebabnya banyak. Ya, jadi ketika kita ada diagnosis keluhannya batuk pasien, maka kita tidak boleh mengatakan, "Oh, diagnosisnya batuk." Nah, batuk itu gejala yang harus dicari penyebabnya. Ada faktor infeksi, ada bukan karena infeksi, tapi, ini tapi nih, batuk juga ada batuk yang normal, yang disengaja. Misalnya nih, Dokter Norman lagi jalan di mall, ada wanita cantik lewat, nah dia masih batuk gitu. Itu batuk yang disengaja tuh. Nah itu Ya. hati-hati kalau Dokter Norman seperti itu. Ya, Nah, tapi kalau pada kan dia belum tahu ada wanita cantik, maka kita mesti perhatikan apakah ini sesuatu yang membahayakan, sign itu atau sinyal itu atau simptom itu, ataukah sesuatu yang ya wajar-wajar saja gitu. Ya, kenapa? baik. Kadang-kadang kalau kita ngilik-ngilik kuping, nah, siapa yang suka ngilik-ngilik kuping tuh? Nah, itu bisa batuk tuh kita. Karena di situ ada refleks batuk di situ. Ada apa namanya? Reseptor batuk maksud saya begitu. Begitu, Baik, itu Prof. normal. Kalau begitu, kalau tadi Prof bilang ini kadang-kadang bisa normal. Jadi seberapa lama durasi kita bisa bilang kalau batuk itu normal, Prof? Yang saya bilang batuk normal itu adalah tadi kalau ada wanita lewat, nah itu atau kilik-kilik kuping itu batuk. Itu sesuatu Ya, yang normal fisiologis. Tapi biasanya kita bagi ya, batuk itu dua kelompok. Ada batuk yang akut dan sesuatu batuk yang kronik. Tapi pengertian akut pada awam sama dokter beda. Kalau awam itu akut itu pokoknya gitu, pokoknya ini sesuatu yang harus segera mesti kudu wajib ditangani. Wah, misalnya ada kecelakaan, kakinya patah, tapi itu kan tertutup, artinya tidak ada luka. Bagi awam itu akut yang harus yang teriak-teriak sakit harus sakit. Tapi kalau bagi dokter akutnya ya nggak apa-apa, tunggu dulu masih boleh gitu bisa. ditunggu. Kecuali dia patah yang luka gitu. Sama dengan kita awam. Kalau untuk awam akut itu tadi dikatakan segera, kalau buat dokter atau kalangan medis akut itu berhubungan dengan waktu. Batuk yang akut biasanya kurang dari 2 minggu atau 14 hari. Kurang Kalau dari dia lebih 14 dari hari. 14 hari, ya, kalau dia lebih dari 14 hari, umumnya itu sesuatu yang mesti kudu wajib mutlak, apalagi bingit wajib cari Mutlak. penyebabnya. Mutlak, Baik, Prof. betul mutlak. Mutlak plak Tapi ya, kalau Prof sesuatu ya. yang akut, misalnya keadaan common cold atau selesma, itu sesuatu yang kadang-kadang biasa saja, tidak usah kaget-kaget. Gitu. Ya. Baik, Prof. Prof, sekarang ini kan banyak orang tua mengatakan kalau datang ke klinik atau mengeluhkan di Instagram Primaku itu adalah anak saya ini batuknya nggak berhenti. Ini asma. Apakah batuk yang berkepanjangan itu salah satu gejala asma atau asma ini bisa didefinisikan dengan cara yang lain, Prof? Oke, jadi kalau kita berbicara batuk yang kronik, yang lama gitu ya, Ya. lama, Mungkin sinyal dari Prof sedang kurang baik. Nah, harap Mam and Dad sedikit bersabar. Nah, sinyal memang agak naik turun belakangan ini.
Jadi kalau ibu-ibu ada pertanyaan soal uh, batuk, mungkin saya akan recap dulu sedikit omongan Prof tadi. Kalau batuk itu bisa normal ataupun tidak normal. Kalau yang normal ya seperti tadi dibilang, kita sendiri yang membuat-buat gejala batuk itu. Tapi kalau yang tidak normal bisa berupa gejala sakit, bisa akibat infeksi maupun penyakit non-infeksi. Ya, batuk itu bisa berjalan kalau hanya selesma atau common cold, biasanya sifatnya akut. Akut dalam definisi medis itu kurang dari 1 minggu. Tapi kalau definisi jangan pakai definisi awam ya. Jadi kurang dari 2 minggu, kadang-kadang masih bisa ditunggu apabila tidak membahayakan. Tapi setelah 2 minggu, kemungkinan besar ada sesuatu yang perlu diperhatikan dari batuk tersebut. Untuk pertanyaan bisa dituliskan di IG ini, nanti saya akan tulis. Saya akan tulis dan saya akan tanyakan ke Prof juga sekalian. Ini dari Ibu Ratihan Dika Sari Putri. Selamat siang dok, izin bertanya kalau lagi batuk boleh nggak makan minum es krim dan dingin? Ya baik, nanti saya sampaikan. Kemudian ada juga napas grok-grok di usia 3 bulan. Ini untuk Ibu Riasif, akun Riasif yang bertanya tentang bayiku berbulan-bulan batuk kering gak sembuh-sembuh. Berbulan-bulan usia berapa bayinya? Dan penyebab apakah ada gejala lain selain batuk? Mungkin akan saya sampaikan juga pertanyaannya ke Prof. Terima kasih pertanyaannya dari akun Arnis Ayoda. Ada batuk lebih dari 3 minggu, ringan. Apakah sudah termasuk batuk alergi ya? Oh, riwayat orang tua alergi dan asma. Untuk sementara kita tunggu, mungkin sinyal Prof memang lagi kurang baik. Jadi saya hanya mau mengingatkan kembali untuk mendownload aplikasi Primaku bagi mom and dad yang belum mendownload, langsung buka Google Play dan Apple Store, di situ bisa langsung di-download karena Primaku merupakan mitra resmi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia dan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Di aplikasi itu, mom and dad bisa memasukkan berat badan, panjang badan anak, tinggi badan anak untuk sekalian memantau nutrisi, bisa memasukkan vaksin anak, jadi juga bisa memantau vaksin yang sudah dijalankan anak dan apa saja yang kurang, apakah perlu kejar vaksin, kekurangannya, begitu juga dengan tumbuh kejar. Juga banyak materi-materi, mungkin pertanyaan yang akan terjawab dengan banyak hal, banyak postingan dari Primaku, baik di sosial media, di Instagram, di @official.primaku. Apakah ada pertanyaan lagi? Oh, jadi ini dari akun Rafika Dewis ya. Batuknya berulang dengan selang 2 minggu.
Balik. Ya. Selamat siang, Prof. Sudah? Sudah, Prof. Selamat siang. Terima kasih, Prof. Aduh, mohon maaf nih. Gimana ceritanya? Ada banyak pertanyaan lanjutan, Prof. Selama Prof hilang, banyak ibu-ibu yang bertanya di sini kepada kami. Jadi ini mulai dengan ada yang bertanya kalau mulai kapan mereka harus curiga asma. Jadi kapan anak itu sudah dicurigai asma? Ya, pada asma biasanya biasanya di atas 5 tahun, 4-5 tahun. Kemudian batuknya itu biasanya sifatnya adalah pertama dia berulang. Ya, berulang atau episodik. Yang kedua biasanya batuknya malam hari. Malam hari dia batuk-batuk, terbangun tidurnya, pagi-pagi lari-lari lagi. Yang berikutnya biasanya ada faktor pencetus. Ya, faktor pencetus. Ada misalnya tadi makan coklat, kemudian ada yang kena asap rokok, ada yang boneka, ada yang debu, gitu ya. Atau ada makanan tertentu tuh pencetusnya. Apa pencetusnya? Ciki, citos, taro, tajo, semet, cacat, mie kremes, anak emas, bemeng, tenggo, wafer, oreo, nanas, ikat, tinta, permen, agar. Nah, itu salah satu pencetus. Kemudian biasanya ada alergi, dan biasanya tadi hilang dengan obat-obat asma. Cepet tuh, diuap, diasap. Tapi asapnya bukan asap rokok ya, diasap obat, biasanya hilang. Kalau kita curiga itu, ya, maka kita mesti berpikir anak kita adalah asma. Apalagi ada parental asma, orang tuanya yang asma. Atau paman, kakek, teteh, nenek, itu ada asma. Itu baru juga mesti berpikir, jangan-jangan anak saya asma. Tapi tidak perlu dari kedua orang tua ya, Prof ya? Tidak perlu kedua orang tua yang asma, meskipun tantenya saja. Kalau kedua orang tuanya, iya, akan lebih. Atau ada wheezing, bunyi mengi. Kayak ada kucing di dalam dadanya. Gitu. Kalau ada seperti itu, maka kita mesti berpikir jangan-jangan anak kita asma. Begitu, Dr. Norman. Baik. Apa bunyi mengi itu harus selalu ada, Prof? Oh, bunyi mengi itu ada. Jadi kita bagi dulu begini. Asma itu bisa lagi tenang. Kayak saya nih, penderita asma. Saya tenang bisa ngobrol sama Dr. Norman. Tapi ada saat yang namanya serangan asma. Nah, itu biasanya disertai dengan bunyi atau sesek. Bunyinya ngik. Dan biasanya dia susah mengeluarkan napas. Jadi kalau lihat contoh saya begini. Bunyi ya? Iya. Kalau bunyi kayak begitu, itu dia asma. Jadi orang respirologi kalau nyotet asma mesti bunyi begitu, Dr. Norman. Baik, Prof. Ibu-ibu pasti, mom and dad pasti bisa sangat mengerti ini bunyi mengi yang dicontohkan, Prof. Prof, terus ada yang bertanya juga, Prof. Kalau dia sering batuk pilek berulang setelah makan es krim, apakah itu bisa terhitung sebagai asma? Nah, itu salah satu pencetus. Kalau habis makan es krim langsung dia cuma gara-gara es krim saja, maka saya mesti bilang, belilah es krim yang mahal. Gitu. Baik. Biasanya es krim yang mahal. Di situ ada, kalau yang ini hati-hati dengan pengawet-pengawet gitu. Jadi artinya maksudnya adalah belum tentu karena es krim. Karena biasanya penyebab untuk asma itu biasanya tidak satu macam. Biasanya multifaktorial. Ya gitu, biasanya begitu. Jadi tidak semata-mata, dia kalau batuk makan es krim pasti asma, belum tentu. Dia mungkin alergi saja terhadap es krim. Kalau misalnya makan udang dia batuk, rugi gitu aja, jadi nggak bisa makan udang gitu. Kesian hidupnya, Prof. Kalau dibalik, Prof, pertanyaannya, jadi apakah kalau batuk boleh makan es krim? Itu sering orang tua bilang gitu, dan mereka sering bertanya soal itu, Prof. Ya boleh aja makan es krim, tapi agak mahalan gitu. Baik, Prof. Karena bisa alergi dengan pengawet atau bahan-bahan yang terkandung di dalamnya. Kita mesti lihat dulu apakah anak kita itu alergi terhadap sesuatu. Dan yang tahu bukan dokternya, yang tahu bukan siapapun, yang tahu adalah orang tuanya. Kalau orang tuanya bilang, anak saya habis makan tomat alergi, jangan dikasih tomat.
Anak saya kalau ngelihat bapaknya alergi, jangan ketemu bapaknya gitu. Jadi memang harus harus diikutkan. Ketemu ayahnya, jangan ketemu bapaknya, ketemu ayahnya gitu. Jadi nggak Ayahnya. alergi. Iya. Jadi Prof, sekarang izin bertanya lagi Prof, mengenai anak gemuk dengan batuk dan asma, apakah mereka dengan obesitas lebih berisiko Ya. mengalami asma atau tidak, Prof? Oke, jadi yang saya katakan tadi, kita kadang-kadang bisa sebagai dokter bisa melakukan prediksi gitu ya. Prediksi, jadi bukan hanya para pencentang itu yang bisa gitu ya. Kita juga bisa memprediksi kalau ada anaknya ketika kecil itu yang ada namanya dermatitis atopi, atau kadang-kadang kalau ibu-ibu nih suka bilang, oh mohon maaf nih, ininya pipinya merah, bintik-bintik merah, seperti kena air susu gitu ya. Nah, satu. Yang kedua, orang tuanya ada asma nih. Maka sangat mungkin di atas 90% anaknya akan asma pada umur 4-5 tahun. Jadi prediksi begitu. Nah, apakah asma itu dengan gemuk atau obesitas dia faktor risiko? Yang mesti bilang adalah asma dengan komorbiditas. Oh, kan lagi rame itu. COVID dengan komorbid. Nah, ini dengan komorbid. Apa sih komorbid? Komorbid itu adalah penyakit atau keadaan yang menyertai keadaan asma itu sendiri. Apa? Misalnya obesitas dengan ngoroknya. Kedua adalah dengan rinitis alergika yang pilek-pilek terus, ya. Itu juga merupakan penyebab. Atau dia ada yang namanya pneumonia atau radang paru-paru. Maka ini akan memperberat asmanya. Penanganan asmanya susah. Ada yang namanya sinusitis. Maka itu juga penanganannya lebih susah. Kita harus obati komorbidnya juga. Begitu, Dr. Norman. Baik, jadi pengobatan komorbid itu akan membantu pengobatan asma itu sendiri, begitu ya, Betul, Prof ya? betul sekali, Ya. betul. Jadi kalau ibu-ibu, mom and dad anaknya ada komorbid, sebaiknya diobati juga. Sekarang Prof, anak-anak itu kadang-kadang datang dengan batuk-batuk dibilang asma. Antara batuk karena rinitis alergika yang tadi Prof bilang, jadi hidungnya meler-meler sehingga anaknya batuk, dengan batuk asma, bagaimana cara orang tua membedakannya ya Prof ya kira-kira? Iya, jadi kalau tadi saya katakan ada batuknya yang kronik, yang lebih dari 2 minggu, maka kudu mom and dad itu kontrol ke dokter untuk mencari penyebabnya. Bisa saja dia cuma rinitis alergika, atau bisa saja dia cuma asma, sehingga penanganannya lebih mudah. Dibandingkan kalau dia rinitis dengan asma, atau dia asma dengan rinitis. Karena itu beti. Rinitis dengan asma itu beti. Beda-beda tipis. Dan dia satu kelompok dalam namanya United Airway Disease. Ya. Jadi bisa saja sekarang dia rinitis, suatu saat dia jadi asma. Bisa saja sekarang asmanya murni, nanti suatu saat bisa dia dengan rinitis. Jadi biasanya kita akan lihat tuh, kalau dia rinitis, biasanya lubang hidungnya itu bengkak. Ya, kita sebut sebagai namanya pembengkakan kongka. Tapi bukan kong kali kong ya, kongka gitu. Nah, itu biasanya bisa dua-duanya kiri kanan, bisa juga salah satu kiri atau kanan. Kalau kita mau lihat apakah ada pembengkakan kongka, ibu, bapak, boleh tuh pakai penggaris, tapi penggaris yang plastik, anaknya suruh tiup ke hidung itu, mulutnya ditutup. Tiup dulu, nanti bisa lihat tuh, apakah udara yang diakibatkan itu sama besarnya, atau besar kecil. Kalau kecil, kiri misalnya kecil, maka yang kiri ada sumbatan di situ. Tapi pastikan bahwa sumbatannya itu bukan upil. Kalau upil harus dikeluarkan. Harus dikeluarkan dulu baru suruh tiup gitu. Kalau ada upilnya mampet, ya pasti lebih kecil. Gitu. Ya. Pakai cotton bud, dikeluarin dulu, bersihkan, baru suruh tiup. Kalau dia sama, biasanya tidak ada sumbatan atau besar-besar bulat-bulat. Tapi kalau kecil-kecil, nah
Tentu kalau mau lihat juga di center boleh. Atau kalau mau kita foto ronsen. Gitu. Baik, Prof. Prof, ini ada pertanyaan lagi, Prof. Jadi untuk tadi kan definisi asma itu dibilang di atas usia 5 tahun ya, Prof. Ya, 4 sampai 5 tahun kita baru mendefinisikan. Kalau anaknya berulang-ulang batuk di usia 2 sampai 3 tahun, yang 2 minggu batuk kemudian sembuh, kedua minggu lagi dia batuk lagi. Apakah orang tua perlu takut mencurigai asma atau ini hanyalah batuk selesma biasa yang berulang gitu, atau ada penyakit lain mungkin, Prof? Ya, tidak diharamkan mengatakan asma umur 2 tahun. Ya, boleh gitu. Kalau tadi sifatnya tadi episodik, malam hari terutama, ada trigger, ada atopi atau alergi, ada reversibilitas artinya hilang dengan atau obat-obat semprot atau obat-obat asma. Kalau itu ada, maka kita boleh diagnosisnya asma. Tapi jangan dulu kita diagnosis asma pada anak-anak seperti itu. Jangan-jangan cuma selesma. Kenapa? Pada anak di bawah 5 tahun, yang namanya selesma atau kadang-kadang orang tua suka menyebut ISPA, ISPA itu orang tua kadang-kadang menyebut infeksi saluran pernafasan atas. Pada A-nya itu adalah akut. Jadi ya A-nya akut yang bisa di atas atau di bawah. Kalau yang di bawah, ISPA yang bawah itu adalah pneumonia atau radang paru. Tapi kalau yang A yang ISPA kalau dari kalangan medis, A-nya adalah akut, artinya yang berlangsung kurang dari 2 minggu. Ya, dan itu biasanya sesuatu yang kita nggak perlu obati. Yang sering terjadi adalah orang tua pada anaknya di bawah 1 tahun, masih kadang-kadang 5-6 bulan, anaknya grok gitu, terus dok anak saya kata dokter asma. Ntar dulu gitu. Satu yang sebagai kesalahan yang sering terjadi. Anaknya asma. Yang kedua, ini waktu kecil dokter anaknya bersihinnya nggak bersih. Nggak gitu. Saya kasih tahu sekarang. Selama dia grok-grok, batuk-batuk di bawah 1 tahun. 1, anaknya masih aktif. Kedua, tidak terganggu tidurnya. Ketiga, makan minumnya, atau paling nggak minumnya itu tidak terganggu. Keempat, bahwa berat badannya tetap naik. Keadaan 4 ini, maka tidak perlu kita berikan obat. Begitu, ya. Baik. Tidak perlu kita berikan obat. Cuma kadang-kadang kita susah nih sebagai dokter nih. Udah nerangin sama ibunya, Bu, anak ini coba deh gitu. Kecuali dia rewel, tidurnya terganggu, baru kita kasih obat. Ya. Tapi selama saya jadi dokter, ya, saya tidak pernah memberikan obat pada anak-anak yang batuk. Kenapa? Yang saya berikan hanya resep untuk orang tua tebus, beli, baru dapat obat dari apotek. Jadi saya nggak pernah ngasih obat. Yang memberikan obat orang tuanya ya, Prof? Ya? Iya, betul. Baik, Prof. Prof, sekarang saya mau tanya, ada lagi orang tua yang bilang, apakah dengan ada ayah yang atau ibu yang merokok di rumah, anaknya lebih rentan terhadap asma? Jawabannya ya. Jadi nasihat saya kepada anak-anak ya asma dan orang tuanya masih merokok, ada 2 hal yang paling penting. Kalau merokok, naiklah ke atas genteng rumah sambil merokok di atas genteng. Biar orang pada tahu bahwa Anda merokok. Yang kedua, merokoknya di luar rumah, ya, tapi kembali ke rumah, ya. Kembali ke rumah setelah 2 jam merokok, berhenti merokok. Ada lagi yang ketiga, silakan isap rokok, tapi jangan dinyalain. Diisap aja tanpa dinyalakan. Tanpa dinyalakan maksudnya begitu. Nah gitu. Tapi bapak-bapak ini jangan alasan. Saya mau ngerokok keluar 2 jam nggak kembali. Padahal nggak ngerokok tempat yang lain gitu. Nah itu mesti hati-hati dulu. Sesuatu yang harus dihindari. Jangan-jangan bertemu yang lain.
Prof, ini ada pertanyaan juga, Prof, berhubungan dengan rokok, tapi bentuknya vape. Karena ada Ya, yang bilang kalau asap rokok itu bikin jelaga, tapi vape tanpa jelaga. Apakah itu benar adanya atau vape juga tetap memicu? Meskipun orang ya, tuanya sudah bersih gitu. ya, jawaban yang betul tanpa jelaga dan dengan jelaga. Tapi semuanya kan dihirup oleh si anak. Dan ketika dia mau vape, mohon maaf ya, vape itu merek atau pokoknya jenis yang disebut itu namanya vape. Jenis yang diisap semuanya, Prof. Oh, jenis saya bukan ada mereknya Ya, kan. Ada bukan, nanti Prof. rokok, ada kalau saya bilang kalau menghisap gudang garam berarti yang lain boleh. Enggak, menghisap rokok yang tidak boleh gitu kan. Jadi bukan Ya, merek ya. Jadi apa namanya? Jangan mereknya, tetap dia akan merusak susunan dari saluran nafas. Jadi yang namanya mukosa saluran nafas itu akan rusak. Kalau dia rusak, kita bayangkan kulit kita saja, kulit tangan ya, Dr. Norman atau Ayah Bunda. Kalau kulit kita utuh, maka susah kuman masuk. Tapi ketika kulit kita luka, maka kita akan mudah infeksi masuk ke di situ. Sama seperti yang namanya rokok, asap rokok pada saluran nafas. Ketika dia masih utuh, maka sulit masuk alergen-alergen. Tapi ketika itu ada luka-luka, maka dia bisa. Belum lagi merubah strukturnya dari saluran nafas itu sendiri, yang akhirnya fungsi-fungsi nafas itu menjadi berkurang atau malah jadi rusak. Demikian. Jadi nggak ada bedanya, sama. Jadi kalau sama saya saja ya, suka Prof. bilang itu ada 6 yang tidak boleh. Yang pertama rokok, kedua kretek, ketiga filter, 4 cerutu, kelima Yang keenamnya vape. Jadi sama vape saja. gitu. Baik, Prof. Prof, ini sekarang ada pertanyaan dari forum aplikasi Primaku. Jadi ini Ya, kurang lebih dia mengkonsultasikan dari Ibu Devi Setiani. Anakku sekarang usia 3 tahun 2 bulan, dari semenjak umur 3 bulan sudah sering batuk. Sudah pernah diperiksakan sempat sembuh, tetapi sakit lagi sampai sekarang mengalami batuk yang tidak intens. Menurut dokter dipantau dari usia dan berat badannya normal, makan selalu doyan serta parunya bersih. Apa yang harus dilakukan? Apakah harus dilakukan ronsen atau tidak, Prof? ya, nomor 1, perlukah ronsen atau tidak? Kalau keadaan bayinya bolak-balik, anaknya bolak-balik batuk, dan batuknya sifatnya kronis atau lebih dari 2 minggu, maka boleh kita sebagai baseline data, sekali lagi ya, sebagai baseline data kita ronsen. Tapi jangan mau ronsen terus-terusan gitu. Kalau baru sebulan di ronsen, ronsen lagi buat apa gitu ya. Nah, terus hasil ronsen itu kadang-kadang ada tulisannya nih, infiltrat. Ah, itu mah biasa aja gitu. Kalau infiltrat ringan-ringan begitu mah biasa-biasa aja. Karena nggak ada bayi yang bersih betul itu, nggak ada infiltratnya. Ya, ada lendir-lendir dikit tulisannya infiltrat. Karena infiltrat itu adalah bahasa dari radiologis. Tapi tetap kita sebagai dokter, klinisi, adalah bahwa pemeriksaan radiologis hanyalah pemeriksaan penunjang. Kembalikan hasil pemeriksaan ronsen itu dengan klinisnya. Misal nih, gambaran ronsennya tertulis sugestif proses spesifik atau TBC, ya. TBC, kita mesti lihat dulu. TBC biasanya anaknya kurus, berat badannya turun, ada kontak yang positif, artinya orang tuanya atau orang yang di rumahnya ada yang kena TBC. Kemudian ada juga batuk-batuk yang lama yang terus-menerus. Kemudian biasanya ada namanya uji mantuk atau uji IGRA, itu positif. Nah, kalau orang tua barangkali belajarlah pakai sistem scoring. Baru nanti ke dokter dengan scoring berapa gitu ya. Tapi kalau buat dokter nggak boleh sistem scoring itu dipakai. Kita masih pakai yang lain-lainnya juga. Bahwa sistem scoring sebagai entry, sebagai masuk, boleh. Tapi orang tua belajarlah ngitung. Belajar ngitung nanti kalau dokter bilang, ini TBC, dok kok anak saya scoringnya baru 3 tuh dok. Katanya kalau scoringnya 6 baru. Nah, dokternya akan menerangkan. Sama seperti ketika gambaran ronsennya, ini gambaran pneumonia atau radang paru ya. Kita mesti lihat kalau radang paru pada anak, biasanya disertai dengan sesak nafas. Dan sesaknya biasanya ketika mengambil nafas.
Jadi kalau ada anak, nah ini saya mesti bilangin nih sama mom and dad. Kalau ada anak didiagnosis pneumonia atau radang paru-paru oleh dokter, terus minta dirawat, 1 hari pulang, itu pasti bukan pneumonia deh. Maaf, Ya, Prof. gitu. Barusan sinyal Prof agak memburuk. Boleh tolong diulang, Oh Prof, ya, tadi yang jadi kalau dari gambaran ronsen, pneumonia? ya kalau dari ronsen ada gambaran pneumonia, tapi anaknya tenang-tenang saja, tidak ada sesak, batuk kadang-kadang, ya. Tapi gambaran ronsen tertulis bronchopneumonia, anaknya terus kemudian dirawat kata dokternya. 1 hari udah sembuh, diuap sembuh, boleh pulang. Nah, itu pasti bukan bronchopneumonia. Ya, kalau pneumonia biasanya dia dirawat pakai oksigen biasanya. Terus anaknya biasanya diinfus, ya, begitu. Jadi kalau anaknya dirawat tapi duduk-duduk, masih ketawa-ketawa, ya, minumnya bagus, makannya bagus, 1 hari pulang, maka barangkali itu bukan pneumonia. Begitu. Dan biasanya orang tua akan bilang, dok, pneumonia nanti berulang-ulang nggak? Ya, pneumonia bisa berulang, tapi dijaga. Ya, kalau lagi ada batuk pilek selesma, ya cepat berobat ke dokter. Kira-kira. Tapi yang mesti Bapak dan Ibu ketahui, Mom and Dad ketahui, bahwa pada anak di bawah 5 tahun, terutama di bawah 3 tahun, batuk pilek atau selesma masih dalam keadaan normal kalau dia 3 sampai 4 kali, bahkan 5 kali per tahun, masih normal. Gitu. Jadi Jadi bisa kadang-kadang mengalami batuk pilek 5 sampai 6 kali. ya. Jadi kadang-kadang kalau dokter anak kan gitu. Orang dia dalam keadaan normalnya batuk pilek ke dokter. Udah lagi sehat-sehat minta imunisasi ke dokter anak. Nah, enak kan gitu. Cuman recehan gitu. Beda sama dokter bedah, sekali datang lain gitu aja. Masalahnya besar mereka, Prof. Prof, ini ada pertanyaan berikutnya, juga masih dari forum aplikasi atas nama Anissa Aziza. Semenjak usia 10 bulan, anakku batuk pilek kambuh-kambuhan, ternyata di usia 13 bulan ketahuan alergi susu sapi. Saya sudah cut semua produk dairy, tapi anak saya masih batuk pilek berulang. Bagaimana cara mengetahui apakah ada alergi makanan lain tanpa harus cek lab ya, Prof? Biasanya kalau pada anak-anak di bawah 2 tahunan, yang tersering, ya sekali lagi, yang tersering adalah alergi terhadap susu sapi. Tapi jangan lupa, ya, kita ada mengenal namanya allergic march atau perjalanan dari alergi. Pada umur 1 tahun biasanya gejalanya adalah dia pada kulit dan pada saluran pencernaan. Jadi kadang-kadang diare. Kalau dia alergi terhadap susu, biasanya tadi timbul kemerahan pada pipi, tapi bukan kemerahan pipinya ya Humairah Siti Aisyah, bukan. Yang bintik-bintik gitu ya. Yang kedua biasanya ada diare. Nah, kalau udah mulai 2 tahun, dia ke arah saluran napas. Jadi ada mulai batuk, mulai pilek, begitu ya. Sampai terus, sampai besar, begitu. Kira-kira begitu. Nah, kalau dia ingin mengetahui alergi terhadap apa, orang tuanya yang kasih. Lihat nih, yang sering itu kadang-kadang ketika dikasih makan tomat gitu, tiba-tiba bibirnya merah, di atas sekitar mulut, merah-merah gitu ya. Kemudian bisa makan telur gitu ya. Itu kalau mau coba telur, misalnya putihnya dulu boleh, baru kuningnya dicoba gitu ya. Kalau nggak ada apa boleh. Tapi umumnya sekali lagi dia tidak hanya pada satu, sekali lagi tidak hanya pada satu makanan tertentu saja. Kadang-kadang beberapa. Pada anak yang saya katakan tadi 2 tahun alergi marcha, dia alerginya terhadap yang namanya yang dihirup, namanya inhalan, terutama itu. Ya, begitu kira-kira. Baik, Prof. Terima kasih banyak. Ini ada satu yang terakhir dari forum aplikasi dari Ibu Kuti Arba. Anak saya usia 2 bulan kadang batuk berdahak berat. Belum bisa mengeluarkan dahaknya. Bagaimana solusinya agar dahak keluar? Lalu kakaknya 4 tahun juga disebut bronkitis, mengalami pengobatan. Apakah adik akan mengalami hal yang sama seperti kakak? Iya, nomor 1 dicari dulu, apakah bokap nyokapnya itu ada alergi. Itu penting.
alergi yang ada pada bapak dan ibunya, jangan-jangan alergi terhadap anaknya juga. Ya, kalau umur 2 bulan, batuk-batuk, boleh dibilang 99,9999999% batuk berdahak adalah karena alergi. Ya, karena alergi. Jadi, selama tadi saya katakan, tidurnya enak, beratnya naik, makan minumnya oke, anaknya aktif, tidak rewel, jangan dikasih obat. Berikan saja obat balsem misalnya, tapi jangan balsam yang buat dewasa kalau nyeri otot gitu, jangan. Ada balsam-balsam lagi, silakan pilih gitu ya. Apa namanya, silakan dipilih. Nah, itu dipilih. Kemudian kadang-kadang boleh yang dihisap lewat hidung, boleh, itu silakan pilih lah gitu ya. Apa saja boleh dipilih. Tapi sekali lagi, kalau sudah ada gangguan, misalnya tidurnya terganggu, makannya terganggu, sehingga berat badannya tidak naik-naik, boleh ke dokter. Apakah dia akan jadi seperti kakaknya? Cari dulu penyebabnya. Jangan-jangan kakaknya juga cuma batuk-batuk biasa. Sekali lagi, mom and dad tidak usah terlalu khawatir pada batuk-batuk yang akut, yang di bawah 14 hari, kemudian disertai dengan batuk pilek, kemudian anaknya masih aktif. Tapi ketika itu sudah berlangsung lebih dari atau sama dengan 2 minggu, barangkali itu yang mesti kita khawatir, mesti dicari penyebabnya apa. Dan sekali lagi, penyebabnya asma adalah singkatannya entar. Entar. E-N-T-A-R. E-nya apa? E-nya adalah episodik. Episodik itu berulang-ulang. Kayak kita nonton tukang bubur naik haji kan, ada episode sekian gitu ya. Yang kedua N, entar. N-nya itu nokturnal. Nokturnal itu artinya malam. Jadi terutama pada malam hari batuknya ya. Entar, T itu trigger. Trigger itu adalah pencetus. Jadi ada pencetus yang habis makan ini, habis lari, habis ketawa, habis diomelin sama bapaknya gitu ya. Itu T, trigger. Yang keempat A. A itu alergi. Jadi biasanya anaknya alergi atau bonyoknya alergi. Atau keluarga besarnya alergi yang sedarah. Tapi jangan bilang pembantunya alergi. Wah, itu bingung. Jangan-jangan pembantunya masih keluarga juga. Pembantunya. Anak dari kekasih saya. Yang terakhir R, entar ya. R-nya itu adalah reversible. Reversible itu kadang-kadang tadi, malam-malam dia batuk-batuk, pagi-pagi lari-lari. Atau kadang-kadang dikasih obat batuk asma, dia hilang. Jadi sekali lagi, entar, episodik, nokturnal, trigger, alergi, dan reversible. Baik, tapi jangan ditunggu batuknya kronis, entar aja gitu lah. Nggak bisa ya Prof ya. Ini tetap batuk tetap harus diperhatikan, tapi ada syaratnya. Ini Prof, ini menjelang selesai ini Prof, mungkin dari Prof ada yang mau disampaikan kepada mom and dad? Ya, jadi yang paling penting sekali lagi adalah batuk adalah karunia ilahi yang harus kita syukuri. Tapi batuk-batuk yang lama, yang kronik, yang lebih dari 2 minggu, kita harus cari. Karena something long di situ. Ya, something long kalau di atas 2 minggu, maka kita mesti tanya dokter yang berkepentingan, apa sih biasanya gitu. Ya. Kalau batuknya pada anak-anak yang akut, terutama di bawah 3 tahun atau di bawah 1 tahun, dia masih minumnya mau atau makannya mau, tidurnya tidak terganggu, anaknya masih aktif lincah, kemudian dia juga tidurnya bagus, ya, maka tidak perlu dapat obat minum atau obat-obat untuk mengatasi batuknya, ya. Tapi ini kadang-kadang perlu penjelasan dari dokter di lama. Kemudian terakhir, kapan kita curiga ke arah asma? Ingat, batuk atau mengi atau wheezing yang saya contohkan tadi, sifatnya adalah entar. Episodik, nokturnal, ada nokturnal itu malam hari, episodik itu berulang-ulang, T-nya trigger atau pencetus, A-nya adalah alergi, yang R-nya adalah reversible, dapat baik, sembuh dengan atau tanpa obat asma. Kira-kira begitu.
Ya, baik, Prof. Jadi saya mungkin bisa merangkum sedikit yang Prof sudah katakan dari tadi, bahwa batuk itu merupakan sistem proteksi tubuh. Ya, Bisa merupakan hal normal maupun tidak normal. Ya, yang bergejala ya, bisa berupa infeksi ataupun non-infeksi. Dan batuk itu kalau kurang dari 2 minggu dengan anak kondisi baik-baik saja, masih main, masih tidak sesak, ataupun masih ada kenaikan berat badan, mungkin masih bisa ditunggu. Tetapi lebih dari ya. 2 minggu, segera periksakan ke dokter terdekat, dokter anak. Kalau mau ke Prof, mungkin lebih baik lagi. Terus batuk, Bentar sangat bukan. karena kalau sama Prof kan semuanya sudah terarah, Prof. Kami saja mengkonsultasikan kepada Prof. Saya lanjutkan, maaf, Prof. Batuk minum, batuk itu batuk kalau dicurigai asma ada singkatannya ENTAR. Jadi dia bersifat episodik, nokturnal, trigger. Nokturnal itu sifatnya malam, T-nya itu adalah trigger, ya, jadi apakah ada pemicunya, ada alergi, baik dari anak itu sendiri atau keluarga yang sedarah, dan sifatnya reversible atau hilang sama sekali pada saat-saat tertentu. Nah, kemudian beberapa hal yang dapat memicu asma itu seperti rokok dan vape itu harus dihindarkan oleh orang tua karena dapat merusak struktur saluran napas anak. Dari hal-hal yang lain itu ada lagi batuk asma bisa disertai rinitis alergika atau hanya rinitis alergika tanpa asma yang kemudian berkembang menjadi asma itu sendiri. Yap. Nah, bila ingin memastikan mungkin perlu konsultasi lebih jauh ya, Prof, ya, ke dokter spesialis anak gitu, supaya orang tua tidak kebingungan juga. Untuk perlu atau tidaknya ronsen juga sangat tergantung pada kondisi anak ya, Prof, ya. Jadi Ya, bagaimana penilaian, jadi kalau memang perlu atau tidaknya ronsen setelah diperiksa oleh dokter spesialis anak dengan kondisi anak tertentu memang biasanya akan sangat diperlukan ronsen tersebut, Prof. Ya. Nah, apakah Prof ada yang mau Prof tambahkan lagi, Prof? Cukup. Yang paling penting, ini taman saya terakhir. Yang paling penting adalah pencegahan. Nomor 1 pencegahan. Yang pertama pencegahan. Yang kedua pencegahan. Yang ketiga pencegahan. Baru yang keempat pengobatan. Kenapa perlu 3 kali? Karena begitu pentingnya. Yang pertama pencegahan. Sama kalau kita di agama Islam, siapa yang engkau hormati setelah Tuhanmu? Yang pertama ibumu. Yang kedua ibumu. Yang ketiga ibumu. Tapi jangan dibalik seperti Dr. Norman. Ibumu yang pertama, ibumu yang kedua, dan ibumu yang ketiga. Beda arti. Baik, Prof. Ibumu yang selalu. Jadi pencegahan itu sifatnya seperti seorang ibu ya, dan pengobatan itu seperti seorang ayah. Baik, Prof. Jadi untuk ini pencegahan itu adalah paling penting dari semuanya. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Betul. Ya, Prof, ya. Baik, Prof. Ya, untuk sementara, Prof, mungkin IG Live ini akan saya tutup. Tapi sebelumnya ada beberapa pesan sponsor kembali dari Primaku untuk mengajak orang tua mendownload yang mereka, Mom and Dad yang belum mendownload aplikasi Primaku, boleh membuka Google Play dan Apple Store-nya untuk mendownload aplikasi Primaku karena merupakan mitra resmi dari Ikatan Dokter Anak Indonesia dan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Di aplikasi ini bisa memantau tumbuh kembang anak dan status vaksinasi. Juga Instagram Live ini bisa di-share dengan men-tag @official.primaku di Instagram Story Mom and Dad. Untuk program IG Live berikutnya bisa disaksikan, dinantikan di Primaku, di sosial media Primaku maupun di aplikasi. Demikian, Prof. Saya ucapkan terima kasih atas kesempatan dan pengetahuan yang Prof sudah berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Terima kasih. Terima kasih. Salam juga buat seluruhnya. Baik, selamat siang, Prof.